Shout out apo, di kita agtaray nga kas opisyal apo iti gobyerno tayo, iti sektor iti lokal, provincial ken kangronan apo dahiti nasyonal. Kat adaman ko ma-request apo toy no mo tibiyang ta sapay lang kuma ta adanto iti pannakabalin na apo adanto kuma iti pannakabalin na. Kat sapay lang kuma apo ta maipasublin to detoy sugal yan ti minatay. Aya Medyo apo, no, adanto pan nakabalin na. Ta amo tayo mo siguro, nga dati sugal iti minatay, kat idi una na nagbalin nga kasla kultura tayon. Nawas lang deta, idi ni Presidente tayo nga Duterte iti nagtukawan, iti administrasyon na apo. Kat amo tayo mo siguro, nga ti sugal iti minatay, kat adamat iti napintas nga kaibanagan na. Nang nangruna ka, di kita masaknan apo. Ta adamat iti maala tayo nga tong. Deta tong ket adamat ti pakiyapayan na apo nga kas panggatang iti kape, panggatang iti biskwit, pag pamerienda, ken daduma pay apo nga kasapulan di kita maseknan. Ket no adu pay jaytong adapay umanay apo nga igatang ti maparti nga anaman na klase nga dingwen nga pagpangan to di kita mapan mikitabon. Ket panunutan tayo kumapo jay side mo't nga mayat hantay lakit di nga abuson nang nangruna apo di kita agsusugal no ka. Ket amo tayo nga itatang administrasyon ket kamay na bakal nga kunada. Ngam sapay lang kumata ton sumaruno administrasyon pakilukayan nanto apo di kita nga basit nga aspeto kuma kas deta pinagsusugal iti minatay. Ket kangrunaan di kita kakabsat kada gagayim tayo apo nga dati nababa ti posisyon na iti palagbiag di kita pa dati nga marigrigat ket no kasta nga damat ti pasken daw yan adayom apo nga adami natay da ket amo tay mat nga dakkel na tamot iti kasapulan nga kwarta no kasta nga bambanag ket hamot umanay apo no daduma di kita abuloy lang kas kada donasyon ket no may pasubli apo deta sugal iti minatay ket adda po ba iti pangalan nga makinarya nga maitulong kadakwada. Kin dito pa itupada apo. Dito pay kumatupada ay ket numabalbalin kumapay apo ket may pasubli pay dito itupada. Aya. Tate kunakon nga deta nga tupada palot ket talaga nga kultura tay deta idi kwapay lang. May pasardeng amin deta kini apo tay nga presidente nga Duterte. Namuna itataapo ta kumanigit kumamannawan manin digiti matiltile nga gagayim kada kakabsat tayo panggap deta illegal nga tupada. Siguro mat amo tay nga basol deta ngam kinayat data anangarot ket iso ti nakahiligan da wano games da o pag naragsak da no mikipalpalot da pikitop-tupada. Tadi una nga kunak nga rodon nga legal mat ti tupada no kasta nga da barangay fiesta damat iti tupada din unana. Kinapo di kiti mamalot ket hamat nga papada ti yaay iti pinagbiag na. Damat di kiti pada nga palotero nga small time. Iso deta no katupada apo ti sir ganda. Ka di kiti daddo mga big time, di kiti kan apo di kiti mapapan derby. Ka di kiti small time ket handamot nga kaya wenno mamano damot lang nga makapan ijay. Iso nga sapay lang kumapot may pasubliyon to deta sugal iti minatay. Ken tupada handalakit di abusuan apo ket no may paadanto may tungpal di kita apo no adanto pan nakabalin na dakkel kunto ngayaman kin siguro adumot ti agyaman to apo kapag datay nga Ilocano ket no mambilang hanga may patungpal ay ket surutin tayo to apo amin nga pagalagadan ti sumaruno manin nga administrasyon. Hantay to ko mga garamit ti kakeniwas di kita pagalagadan nga aramidon da. No ibagada nga madintulat ta ay surutin tayo apo kin respetuan tayo ti desisyon na. No madinto ti palot, maditi sugal, surutin tayo to apo. Ket no ananto man iti made hantay ton nga aramidinan. Ket deja apo lang iti adati kaunga kapanunutak kin ti pusok nga may buray ko lang. Diti adati klase ti kapanunutak panggap di kita nga sarita. Dawat ko maapo dito pasensya kayo no adaman tinay bak nga made di kita agbabas ket pasensya kay basit no kanapo dita lang ti may share ko ta tay ko natayon nga kitantay apo di pagmayatan na amo tay nga da pagbadyan na
ngam suruton tay kuma no anati pagmaymayatan na. Ket ngarod, dito ni Mr. Johnny TV!